Ha bak, bak Mehmet. Öyleymiş خلاص. Ferhat Derecen bak mı? Vay bir tamam. Naxwe ê naxwe. O نعم. Abdüsselam. E naxwe jî. Naxwe. Wê hay naxwe. Peki İstanbul'da duvarlar demeye masal. Öyle öyle. İş xwe ha masajam ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد قصن هر شوي الله رب رب العالمين صلاة والسلام خدا لسر پیغمبر مبن سيد وسرور وريزان وسروك مي محمد بي عليه الصلاة والسلام ولسر مالبات وی هیجا و حوال و گرین وی گدریا خدا دا جهاد و خبات و برخودان کرنا ولسر چقای گل پی ریچ و شوپاوان بمشن حتی رجا دمی حتی رجا قیامته قال لي تما شمانا قال لي خوش كبرين هيجا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منتدى بخيرات نسا شوارات أهلا وسهلا سر من أهلا وسهلا حواله عرفات سرچاواران خودش تازم حواله یوسف سرچاواراتی گوتی حقارت تتکن دوی تفترت کن حقارت تتکن تشنابي جملة نغمة يعني بفا حقارت ايدا زيد دبش دعوة خبردم نخير دعوة من دعوة إسلامية دعوة ربي عالمية يعني دعوة إسلامية دعوة ربي عالمية زي فدا بكم جحانك وطنازي چن إنساني أحمقي نزاني جاهلي سرسري نخي كر دعوتي يعني كر دزري كوچك صا دعوتي لديك بانگ دي ديك وي بانگا حق وي هاي بدي بلي بلاو بعوتن بلاو بزرن امجي امي بانگ بدن امي بانگا حق ربي عالمي دعواوي کلمه خدا گوتنا خود تعالی امه چی بکن؟ امه ببیشن امش پیغمبرانه چیترن؟ تب پیغمبر نمانه گو قوم وان حنک و طناز خوب وانه کرنا یا حنک و طناز به پیغمبر الله تعالی هات نکرن امش پیغمبرانه چیترن گو بلا کس حنک خو منکی ام کینا ما حنك وطنازي خوا بموسى پیغمبر نكنا ما حنك وطنازي خوا بعيسى پیغمبر نكنا ما حنك وطنازي خوا بنوح پیغمبر نكنا ما بصالح پیغمبر نكنا ما بداود هود پیغمبر نكنا ما شعيب پیغمبر نكنا ما محمد عليه الصلاة والسلام نكنا يعني نورمالا مش مانا ندردا ها شخو بهتر قابا حنكي خو بكن عب علامتي جو ناخد تشتي الراس بيجي حتى الزوراوات بشي حنكي خب تتكن آني قال لي تماشى وانا سرشوالات اهلا وسهلا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مرحبا سرشوالات تب پیغمبر ساق حالي حاضر دنيا لين پیغمبر حموم لنا بلي قال لي تماشى وانا سرشوالات ربي عالمي دايتك تبيجد ولا يخافون لومة لائم دبيش لومي لو ما كان ناطرسن يعني مسلمان دبيقو جلومي لو ما كان ناطرسن وي فلان كس بي لومين مكي فلان كس بي حنكي خو مكي وي تنازي مكي تنازي خو مكي وي بي بختيان مكي فلان بيبانا بنا اه تننا يعني اب لا تشتكم بني آيتك البيجي ربي عالمين دي سورة آل عمران آية نوتو دو دا شد بيجي هالت بيجي بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون حتى تشتاقوا من جي حزبكن دلي وبيبي حتى قو من دريا خدي دا ونفدا نكن ونخرج نكن مصرف نكن وناقي هنا بري وناقي هن قنجيه. Û we ma tunfîqû min şeyin hûn çi jî xerc bikin fe innallah bî alîmun Xwedê Teala hey pê dizanê. Wexta deyî de me niha li îmana eshabîya mêzênin. Wexta ku ev ayet nazil bû yekî eshabî hate ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Got ya Resûlê Xwedê got ayeteke wilo ji te re hatiya ev ayet. Got bê heya tiştê ku min hez jê dikin hûn diriya Xwedê de nedin îmana we çênabê û nagihêne qenciyê. Ha vaye malê minî ku ez zaf hez jê dikim ev baxçeyê minî xurma ya qederê 400 darê xurma tê de û li ber mizgeftê nêzî mizgefta Pêxember aleyhisselatu vesselam û tê de kehnî hebû tê de kehnî hebû got ya Resûlê Xwedê min teslîmî te kir tu di riya Xwedê de hema tu çi jê dikê bike min teslîmî te kir. Selam aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bixwîn. Got tamam got naxwe ez teslîmî ez teslîmî te piştî got te teslîmî kir ez jî dibêjim naxwe li nav eqrebayê xwe bela bike ewî jî ew baxçê xwe yê xurma teslîm kir nav eqrebayê xwe de bela kir û hat got va pîreka wî di nav de ya îş û karekî dike ji pîreka xwe re got got êdî derkeve got em ne malê me ye. Got xêr e got min bi Xwedê re min ev bazar kiriye min daye. Got Xwedê Teala bazara te bi xêr û bereket bike û Xwedê qebûl bike. Û xilas. Nizane pîreka wî ev teslîmiyet çêkir. Îro ev telefona got ez vê telefonê bidime yekî ez herime malê pîrek wê bê te çi ji telefona we kir wela min da filan kes wê pîrek çi bike îdî hûn zanin bifikirin yanî ka wê çawa bikin. Belê. Kullu taami kane hillen li ben İsrail. Hemû xwarin me ji ben İsraîliyan re me helal kiribû. Me gotibû helal e bixwin. İlla ma harrama İsrail ala nefsihi. İlla tişta ku İsrail li ser xwe heram kiribû. İsrail ew jî kurekî Yaqûb pêxember bû. Min qeblî en tunezzele Tewrat. Beriya ku Tewrat hê werê wî li xwe heram kiribû. Aha. Qul fe'tu bit-Tewrati fetluha in kuntum sadiqin. Ya Muhammed ji ware bêje bê ka Tewratê bênin hege bira hûn rast dibêjin di vê dawa xwe de hûn rast in. Erê. Kî bêbextiya li ser Allah Teala bike piştî vêyara feulaike humuz zalimun ewana zalim in. Kî bêbextiya li ser Allah Teala bike ew zalim in. Ya Muhammed ji wan re bêje, Sedeqallah, Allah Teala rastî gotiye. Fettebi'u millete Îbrahîm. Bidine pey dînê Îbrahîm. Ey Yehûdîno! Bidine pey dînê Îbrahîm, ew Îbrahîmê ku henîf bû. Henîf yanî berê xwe ji hemû dînê batil vegerandibû bi ser dînê heq ku Îslam e. Wema kane minel muşrikîn. Îbrahîm ne ji muşrika bû. Yanî ji Allah Teala re şirîk çênekiribûn. Şirîk çi ya? Got ho şirîka ji Allah re çêkê. Got ji xeyrî qanûnê Allah Teala Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ji xeyrî qanûnê Allah Teala qanûnê hinek însana got ho qebûl bikê û heqê qanûnçêkirinê ho ji xeyrî Allah bidê hinek kesan ha ev dibê çi? Ev dibê şirk. Weke Hezretî Luqman ji kurê xwe re gotiye, Şîreta golê kirêt be ya buneyye la tuşrik billahi inne şirke la zulmun azîm. Ey kurkê min û şirîka ji Allah re çê neka, lewra şirk zulma mezin a. Erê. Û dîsa ya Muhammed ji wan re bêje, Qul ya ehlel kîtabî Ey ehlê kîtab Ey xwedî kîtab nû Ehlê kîtaba got fillah in û yehûdî ne. Lîma tekfurûne bi ayatillahî Çima hûn ayetê Allah Teala hûn înkar dikin hûn red dikin hûn dibine kafirê bi ayetê Xwedê. Kafir maneyê gotinê. Hat. Ha xwe nêzîk kirvan ew ê dîsa hata. Tamam. Ha bila welê wê salonê bişt. Hat. Ha xwe nêzîk kirvan ew ê dîsa hata. Tamam. Ha bila welê wê salonê bişt. Kirin. Êdî Xwe Teala got çima van ayetê Xwe Teala hûn red û înkar dikin? Yani vê Quranê, vê kitabê çima hûn qebûl nakin? Û di Tewrata we de, di Încîla ku min ji we re şandî, di wê Tewrata ku min ji we re şandî de. min behsa wesf û nîşanê pêxemberê xwe yî axirzeman Muhammed kiribû. Hûn dizanin? Xwe Teala dibê hûn wî nas dikin, hûn ji zarwê xwe bêhtir hûn wî nas dikin. Lê bê çawa dê bavek zarwê xwe nas dike? Bê çawa nas dike? Naskirina we ya ji Muhammed ji a zarwê we zehtir e. Yanî hûn Muhammed ji zarwê xwe ji çêtir nas dikin ku Muhammed heq pêxember e. Lewra ew wesf û nîşanê wî hûn di Tewrata xwe de û di Încîla xwe de hûn dibînin. Hê hingî di zemanê pêxember de aleyhisselatu wesselam Tewrat û Încîl bi timametî hê xira nebûbû, pê nelîstibûn. Ew wesf û nîşanê Muhammed hê di Tewrat û Încîlê de hê mabûn. Û dîsa ya Muhammed ji wan re bêje, Qul ya ehlel kîtabî, ey ehlê kîtab, yanî ey fillahno, ey yehûdîno, lîma tesuddûne an sebîlillahî, çima hûn berê însana yê ku îman aniye bi Allah Teala, bi pêxemberê min yê axirzeman û bi kîtaba min îman aniye, çima hûn berê wa dizîvirênin ji riya min? Tebgûneha îwecen, hûn dixwazin ku xweherîtî û kêmayî û noqsaniya hûn ji riya Xwedê re hûn derxin. Hûn bi wilo bi xelkê dine nîşandan, we entum şuheda, hûn bi xwe jî şahid in. Yanî hûn şahidê li ser in ku ev pêxemberê min Muhammed heq pêxember e. Lewra wesf û nîşanê wî hûn di kîtaba xwe Tewrat û Încîl de hûn bînin. Wa ma Allahu bigafilin amma ta'melun. Tişta ku hûn dikin Xwedê Teala î jê neyê gafil a. Heyja Xwedê Teala jê heye. Beze Rabbê alemê gelî bawermendan li vê dirê bang li ehlê îmanê dike. Ha niha ka bê wê Rabbê alemê çi ji me re bêje, Ya eyyuhellezîne amenû. Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman û bawerî anîna. Hûn dibê em ehlê îmanê ne. Yê naxwe guhê xwe bidinê da. În tuti'û ferîqen minellezîne utul kîtab. Heger hûn biya qismek vanê xwedî kîtab bikin, yanî van file û yehûdiya hûn biya wana bikin, Yeruddûkum ba'de îmanîkum kuf kafirîne, piştî îman anîna we re, piştî ku we îman aniya, wê we vegerênî we bikine kafir. Yanî ev fila, ev yehûdî bûne kafirê bi pêxemberê min, bi kîtaba min, bûne kafirê bi min. Yanî çawa kafirê bi min in? Yanî erê baweriya we bi hebûna Allah Teala heye, lê piştî ku pêxemberê wî qebûl nakin, kîtaba wî qebûl nakin, ê naxwe weke ku kafirê bi Allah Teala ne jî Avana çi dikin? Allah Teala jî îmanê nayînin, qebûl nakin. Avana kafir in, gelî ehlê îmanê hûn biya wa bikin, wê we jî vegerên li ser kufrê. Ê we jî bikine kafir. Ya hê jî Mislimanê me nizanin, yanî cesaret nakin ku ji fila û Yehûdiya re bê gelo fila û Yehûdî ew jî kafir in an ne. Ya dibê baweriya wa jî bi Allah ew jî behsa Allah dikin. Tamam. Hebûna Allah tenê tu qebûl bikê tu nabê misliman, tu nabê bawermend. Ê ew Allah dibêje filan kes pêxemberê min e, dibê na wala ez qebûl nakim. Te ew gotina Xwedê te red kir. Dibê Îsa pêxemberê min e, gava ez dibê Îsa ne pêxember e, ava îmana bi Allah naxwe çênebû. Xwe tane dibê pêxemberekî min heye bi navê Îsa, dibê pêxemberekî min heye bi navê Mûsa, pêxemberekî min heye bi navê Dawid, bi navê Şueyb, bi navê Îbrahîm, bi navê Îshaq, bi navê Yûsif, bi navê Yaqûb. 25 heb pêxemberê ku navê wan ji me re gotin. Ji xênî va 25 a bi hezara pêxember hene lê navê 25 a tenê ji me re gotin. Va 25 a bi nav dibê ku em bawer bikin. Ê gotiye Muhammed jî pêxemberê min e. Ê gava tu Muhammed qebûl nekê weke got tu îmana te bi Xwedê Teala jî nîna. Û gelî bawermendan. Ve keyfe tekfurûne, hûn çawa kafir dibin? Ve entum tutla aleykum ayatullahî, ayetê Xwedê ji we re têne xwendin. Ve fîkum resûluhu, Resûlê wî di nav we de ye. Hûn çawa hê ji hûn dibine kafir? Biya wan nekin. Ve men ya'tasim billahî, kesê ku xwe bi benê Xwedê, xwe bi kîtaba Xweda, xwe bi pêxemberê Xwedê bigire, feqed hudiye îlâ sîratin mustaqîm, berê wî hatiye hîdayetkirin ba li rêka rast ba. Ê ka mêzênin. Niha me Mislimana me çi kiriye? Ê got bê navê me Misliman e. Dewlet ê Rojhilata Navîn hemû çû îtaata kafira filah û Yehûdiya Ewropa û NATOyê dikin. Qanûnê Ewropayê anîne nav xwe, layîqliqa wan, demokrasiya wan, komunîzma wan, sosyalîzmiya wan anîne nav xwe de. Dibê çi qanûnê derxin em wê qanûnê derdixin. Ji bo ku me têxin Ewropayê de Em li ber wa digerin em bi heyra me jî bitêxine nava xwe de me jî têxine Ewropayê de, nav Yekîtiya Ewropayê de, dibê na, dibê heta em we jî têxine nava Ewropayê dibê ku filan, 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 filan qanûna hûn di nav xwe de hûn derxin, hûn va tişta serbest bikin. Em jî waqa qanûnê wa tênin, mesela Îstanbul Sozleşma eynî wilo, layîqliq wilo, demokrasî wilo, ev fehşatiyê wa çi pîsîtiyê wa hene ya gotin ku heta. Hûn wene Ewropayê dibê ku hûn hindiqa nizanim çiqa çîptilkê çiftilkê berêz ê wehşa ê xinzîr hûn çêkin. Gere di nav we de çiftilkê berêz hebê. Hûn wa çiftilka qebûl nekin, hûn çê nekin em we nayêxin. Ev şertek. Şertekî dê ku gere hûn di va bênamûsê qûnek ê homoseksuel, eşcinsel ku gere hûn di nav xwe de hûn qanûnê yasayê ji wa re derxin hûn wa serbest bikin. Êdî rehet rehet dernekê xwe vekirin, weqfê xwe vekirin, mitîngê xwe, yûrûşê xwe dikin di televîzyona de, di di TikToka de, di Facebooka de êdî pîsîtiya xwe, fehşatiya xwe eşkere eşkere dikin. Heta em we qebûlî nava xwe bikin ku gere hûn va qanûna derxin. Em îtaata wa dikin. Eva em jî kirine weke xwe. Jina li gorî qanûna Îstanbul Sözleşmesî jina wî karê mêrik ji malê bikê der hincetekê lê çêkê bê wela min tehdîd dikê ez jê tirsim ku îşev zirarekî bidê min ê tamam herê qereqolê heta şeş heyva uzaklaştırma îdî wê çi bikê ba Warê jina xwe keça xwe di malê de di bibînê ku vaye bi keça wî re yek zinayê dikê nikarê ji keça xwe re bê çit nikarê dengê xwe bikê. Kî Îstanbul Sözleşmesî garantî daye jê re. Wextê ku şeqamekê li keça xwe bidê keç karê herê gilhê bavê xwe bike bê wela bavê min min daye. Û wilo qewimî jî ha çend sal berê Li bajarekî ji va bajarê Banî mêrik tê malê, bav tê malê govayê keça wî sevgiliyê xwe aniye malê û keça xwe û wî kurkê xerîb bi ser zinayê de dibînê, rût û tazî dibînê. Ev bav goyê piçekî xîreta wî heye şeqamekê li keça xwe didê. Ev yê bi xîret a. Şeqamekê li keça xwe didê, keç jî diçê gilhê bavê xwe li qereqolê dikê, mehkeme wî ceza dikê, cezayê pera didiyê da, peyra a 700 milyonekî ceza jê distênê û dibê wela ez poşman im jî xwezî min ê nedabana. Subhan weke ku weke ku qedehek av ji keça xwe xwestiya. Keçê jî av jê re neaniya, şeqamek lê daya, piştre poşman bibe ya bê ma çima ser qedehek ava li keça xwe dide. Bê ez wela ez xwezî min keça xwe nedabana. Normal a, şefqeta wî bavî yanî ser qedehek av li keça xwe bidê pey re bê wela xwezî min lê nedabana normal e. Na wela bila ser qedehek av jî lê bidê. Bila edeb û terbiyê bistênê. Awa got îro qedehek av gava ji bavê xwe re bê ka bav bê ka qedehek av bêna û bê nayênim dizî fîlîmê min heye û gotineke wilo terso merso ji bavê xwe re bêje heqe got bav şeqamekê lê bide ji bo terbiyê ne ji bo avê. Ew ê sibayê dî tiştine dî jî wê bike. Gava got bi filan kes re negere sevgiliya ji xwe re çênekê ma te çi jê da ez ozgur im ev serê xwe ma. Hingî nikarê şeqamekê lê bidî. A wî bavî şeqamek li keça xwe da a mizina qanûna Ewropayê layiqliqê demokrasiyê bav ceza kir. Ya û Rebbê alemê dibêje çi? Rebbê alemê dibê xwe û malbata xwe ehlê xwe muhafaza bikin ji wî agirê cehenemê. Li gava tu mênê zar wê te mêzinê guvaya keça te, kurê te, jina te, xweha te bi zilama re rabê û rûnê bênamûsiyê, pîsîtîkê, çepalîkê, fehşîtî bikê û tu bihesinê dibê tu deyûzî, tu bênamûsî. Dibê ji bo li mêjê şeqamekê li wa bide. Heta heft salî tê emrê wa bike bi li mêjê ku bûne deh salî li mêjê neke tê li waxê. Ser li mêjê dibê tê li waxê. Ev ya zina keça xwe di malê de dibînê ku va zina kiriya sevgiliyê xwe aniye malê û bav nikarê dengê xwe bike. Ew wî bavî piçikî xîret pê hatiye şeqamek lê daye. Ê dinê bi normal e tişt nabê. Ha wilo çê bûwe jî. Evê ma got keça te li vê dirê bi sevgiliyê xwe bêne vê dirê pê re zinayê bike çawa ya? Dibê tişt nabê dibê ez ê li hêfekê betanîkî va dikim. Mêzin mêzin mêzin. Ha wilo mêzina hatiya mîjiyê me misilmana mêzina em çilo ji îslamê dûr ketine mîjiyê me hatiye şiştin. Ha ê got wilo jî dikin ana. Ve çi dibe? Bênamûs in deyyûz in evan. Na mezin hevalê tewhîd na wala wilo nebêje. Na heval. Na wala wê gotinê ez pê aciz dibim. Nexêr. Yani tu niyeta te divê ku ji qencî bê lê na wala wisa qet'iyen nebêje. Na. Nexêr. Ya mezina dibê di dîn de hevala Tubayê tu dibê di dîn de zorî tune mane vê çi ya? Yanî kî çi pîsîtiyê bikê bila bav eleqa xwe pê nênê mane vê nawa. Na wala di dîn de zorî heye kê gotiye dîn de zor tune ya? Kurê te li mêj nekê tê Hesênê. Keça te pîsîtiyê bikê li mêj nekê xwe nenixmênê xwe rût û tazî bikê tê Hesênê. Tu mecbûr î jê re bêjî. Emrê marûf nehya munker. Yanî emrê hevalê xwe bike bi qenciyê men'a wa bike ji xirabiyê. Welew ne zarwê te jî bin. Te dît hevalê te pîsîtiyekê dike, eraqê vedixwe, qumarê dileyîzê, zinayê dike, faîzê dike, heramîkê dike tu mecbûr î wî hişyar bikî. Emrê wî bike bi qenciyê û men'a wî bike ji xirabiyê. Gava em bihesênin em jî şirîkê wî gunhî ne. Tê jê re bêjê, Ji me gotin, ha êdî êgo qewet destê wa de heye, dewlet jî wî wê bi dest mudaxele bikê. Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê, ê kî ji we xirabîkek dît, bila bi destê xwe mudaxele bikê. Bi destê xwe nikaribe bi zimanê xwe, bi zimanê xwe nikaribe bi qelbê xwe. Êdî ava dest bi qewet destê kê de ya? Ê dewlet. Ê na êdî dewlet ku îslamî bê wê mudaxele bikê. Ê dewlet ne îslamî ye, dewlet ji xwe musadê didê ji heramiya re û ji zinayê re û ji sevgilîtiyê re û ji îçkiyê re, ji qumarê, ji faîzê re ji xwe dewlet serbest dike yanî. Ji xwe ku dewletê serbest nekiribana îçkî, qumar, faîz, rûtbûn, zina ya bi destê dewletê zina tê kirin. Kerxane, fuhûşxane vekirîne. Bi destê dewletê îçkîxane, fabrîqê îçkiyê vekirîne. Mînî piyango, qumar, supertoto, superloto, îdîa, ev ê yarişê hespa. Televizyona de reklam. No no evane yanî ji xwe bi destê destê dewletê yanî. Faîz eynî wilo ya dewleta ku ne îslamî bê çima wê heramiyê Xwedê re mudaxele bike tor yanî serbest dike dibê serbest dibê. Yani qanûnê ku ew çêkê mesela dewletê dunyayê qanûna çê dikin nabê hûn ey millet hûn serbest in hûn dixwazin qanûnê me bêne cih hûn dixwazin nêne cih wê nabêjin. Divê hûn mecbûr in qanûnê me bêne cih. Wextê ku em nêne cih me ceza dikin. Lê ku sira hate qanûna Allah Teala ya divê her kes ozgur e bi serê xwe ye. Ya çima li biwara qanûnê te ez ne ozgur im? Tu qanûna çê dikê tu tişna serbest dikê tişna yasax dikê tu heqê ozguriyetê tu nadê min ku ez qanûnê te de ez ê ozgur bim. Gava ez nekim tu min ceza dikê. Heta ez hinekî dî li ber rabim tu min teror îlan dikê tu serê min diperçiqênê. Lê qanûna Allah Teala Xwedê Teala jî qanûnek şandiya Dibê na wela ê go vê qanûnê bêne ci nêne ci esil ew a. Ya çê dibê ya? Rabbê alemê dibê Eyehsebul însanu en yutreke suden Qey însan ji xwe re zan dike ku li serberdayî bê î bi ser û dilê xwe bê. De na xwe ez ê raj min ereba xwe siwar bim û derkeme trafîqê de ez ê bi ser û dilê xwe bim. Bi ser û dilê xwe çê dibê ya? Di trafîqê de li ku dê kîjan şerîtê herim çilo herim radarê xizê wê bikim nekim ku dê parq bikim çawa bikim çilo bikim li lampeyê sor bisekinim nesekinim. Ya di trafîqê de çênabe ser û dilê xwe bim. Ne çênabe ku em jî li vê dinyayê çawa erebekek şofêrek di trafîqê de bi ser û dilê xwe hereket bike û quralê trafîqê muhafaza neke pêk nêne bê çawa wê qeza çêbê wê kuştin çêbê trafîq wê nav guhê hevdû bikeve ewqa qeza hem can rih wê bibine xisar hem madî xisar wê çêbibê. Eynî wilo wextê ku em însan jî li ser erda Allah Teala Em vê qanûnê Allah Teala dîqat nekin, muhafaza nekin, em bi ser û dilê xwe bin, eynî wilo wê dinya li nav guhê hevdû keve. Ava li nav guhê hevdû ketiye jî. Îro çima di dinyayê de zulm û zordarî heye? Çima hema kuştin û dizî û qetil û talan û herb û filan ji nav me xilas nabin? Ê? Bela ku me gotiya me bi ser û dilê xwe bin. Me ço qanûnê Ewropayê anîne nav xwe de, me qanûna Allah Teala me terikandiya, êdî em me bi ser û dilê xwe ne îçkî serbest a, qumar serbest a, fihûş serbest a, faîz serbest a, rûtbûn û tazîbûn serbest a, kî nimêj bike, kî nimêj neke, kî rojî bigire, kî rojî negire. Qanûnê beşerî serbest in, qanûnê Allah Teala yasaq in, ay dilomanê xwe Teala mezin a. Em nav guya dû xistin. Wê çawa trafîqê de tu biya qurala nekî ne erebe wê nav guya dû kevin hem mirin wê çêbê hem xisara madî wê çêbibê a wextê ku em jî bi ser û dilê xwe bin li dinyayê em ê ha halo ev welat îdî wê talan bibin wê xiran bibin. Belê pirs hebin ji min re bêjin. Hey hûn taqîb dikin. Ceza be ma xwe karê fitra xwe ji gundê xwe bidê devereke dî. Belê fitra û zekat karê bişînê devereke dî jî çêdibê. Belê naxwazim hûn înterneta xwe bikin xisar ji xwe vayê hûn ê li vê dirê ne li min guhdarî dikin. Belê dîsa hûn zanin. Yekî di dinyayê de daîmayî nexweş bê. Erê însanekî ku her timî nexweş bê ma çawa ye? Ya Xwedê Teala çi belayê bêne serê min ho strîkek di laşê min ho ne herê û zêdetir çiqa nexweşî bela wine serê min ho gum ho ji mislimanî re xêr e ku misliman ser sebir bike xêr e lê wextê ku ser sebir neke xwe gunehkar bike isyaniyê bike bê ev çi bela ye çima Xwedê ev aniye serê min ji xwe eziyeta xwe dikişêne li vê dinyayê û bi ser de jî wê gunehkar dibe dinya jî dixisirê axiret jî dixisirê tişta ku were serê mislimanî Hey jê re xêr e. Yan xweşî tê serê mislimanî yan nexweşî tê. Xweşî werê ew ê şikir bike jê re xêr e. Bela musîbet tengayî bi ser de werê wê sebir bike dîsa jê re xêr e. Ha. Mêrê min mêj nake ma gunehê çi ya? Dibê mêr li mêj nake ma gunehê min çi ye? Ya tê jê re bêjin. Ana jin û mêr divê go ya qencî ji hevdu re bêjin. Jin jî ji zilamê xwe re wesiyeta qenciyê bike, emrê marûf û nehiya munker bike û mêr jî eynî wisa. Lê belê qeweta jinê nîne go mesela bi ser mêr de kotekiyê û zoriyê bike. Ew wê bi xweşikatî jê re bêje, da kir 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 nekir îdî guneh stû zilam de ye. Lê wextê ku pîrek qet serê xwe jê nêêşenê bê min neçi jê de îdî hingî guneh ji wî re jiyaye. Ji pîrekê re jî hingî heye. Kerem kin pirsa min ji min re bêjin. Ha nî hin dixwazim ku werim seyda hatî wa qebûl bikin ha. Kî tê bila werî? Hûn du cara bizewcê guneh a. Du cara bizewcê ma guneh a. Ez dixwazî çar cara jî bizewce. Zilam heta çar jinan jî xwe bila bêrî. Nav Poyraz dixwaze were seyda çend roj in. İnsanekî ku terkesalat bim ho pê re nûrê bûne ma. Husam Allah oturma. Tark salata ra tu rûnê ma çawa ye no? Ya kî divê bila bibe? Însanekî ku gunehek kir divê ku tu çi bikê? Tu jê re bêjê. Got te jê re got û şûn da êdî guneh ji te re nîye. Lê her tim gerek tu bêjê heyra li mêj bike. Li mêj ferz e. Heram e got li mêj nake. Guneh e got li mêj nake. Her tim nesîhetê lê bike û êdî guneh stû wî de. Lê wextê ku vî gunî dike û qet û qet te eleqa xwe pê nênê Weke ku normal tiştekî normal dike hingî tu jî gunehî tu jî pê gunehkar dibî. Erê. Hinek eza bêedeb hene wa bêdeng bikin fehş û çepa. Ê go fehşetiyê nekê wa ew nekin. Erê tamam tewhîda Kurdî bila werê. Tewhîd Kurdî kerem ke were. Lê taqîpçiyê te hezar nîn tu nikarî werî. Hevalê Tewhîd. Ew Poyraz jî dibê gerek dibêjin êka Îranê bêne seyda kabîdî. Ew Poyraz jî digot ez êm seyda. Kî ne Poyraz? Ew Poyraz Turan. Ma wî nanî carekê. Wê rojê got ez ê werim wî derket niha seyda. Yak dibê ma ne heram e got tu va keçika re tênê ser weşana zindî tu bare diştexilî. Ya ana xeberdana min e buware ez çi xeberdanê dikim ka hele wê bêjim. Ez weke va fenomenê TikTokê normal civata virde wê de kelevajiya dikim tiştê heram û fahş û çepala dibêjim yan ez vê dirê îslamê ji wan re dibêjim. Heger ez îslamê bêjim tu gunehê wê nîne. Ya dev ji vê berda. Ana tê herê kîjan dikanê? Te herê çi? Aleyküm selam xêr hatin. Te herê kîjan dikanê keçik li ber nîne ne pîrek. Ya here û va bayiyê telefona. Tê sê çar xetê bayiyê telefona hene. Te herê kîjan bayî bayiyê telefonê. Tê xeteke tê tê çê tarîfa xwe çêkê tê xeteke numereke xwe ênê tê numera xwe. Tu ji bo çi herê bayiyê telefona? Li bava bayê telefona ne keçike 18 salî 20 salî û rût û tazî li wê dirê ye. Makyajkirî û ew kurikek. Ew kurik xwediyê dikanê Vodafonê navê werhasil hemû hemû xetê telefona. Li wê dirê li hemû devera keçik nîn belê. Te herê ber maxazekê beyaze şiya va çi maxaze bê. Ne keçik in. Tu çiye heta li quntê garson keçikan ku xwarinê ji te re tênê ne keçikan. Ê garsonê li quntê belê. Te herê bilêta xwe bibirê tê bê ez ê bilêtê birim cihê otopêza cihê teyara ne pîrek in. Te herê qistexanê dera ku tu fîşa xwe dibirê. Te herê banqê ne ew qîzê rût û tazî ne li wê banqê. Te hemû îşê xwe. Tu ne bi wa re xeber dê tu wî îşê xwe yî dunyewî tê bê ez ê bidime kirin. Belê. Ê tu haydê tu çûyî dikanê ku va pîreka li wê derê vegere. Tu çûyî banqê ku va pîreka îşê xwe pê nebe. Yaw li va dera hemû devera pîrekê rot û tazîn in. Hûn bi wan re xeberê didin, xeber didin, heta hûn bi wan re govendê dikin, hûn bi wan re direqisin, hûn bi wan re heneka dikin, hûn bi wan re dansê dikin, ava ye di TikTokê de bi milyonayê wilo hene. Ev ya ne guneh e û ya guneh jî ev e, hûn behsa vî gunehî nakin, ev gêsin e. Gêsinê çavê xwe de hûn wê nabînin. Lê elvêdirê ew pîreka rot û tazî tê weşana zindî, ez pirsa dînî jê dikim, ew pirsa dînî dike ez jê re îslamê dibêjim, hûn bê ev guneh, hûn ne ji kulê guneh ketina. Na. Eger min ne bi melatî min ne îslam ji wan re bigotana, min jî weke va fenomenê TikTokê ê fehş û çepel, bêedeb û bêheya, got min jî bi wan re civata fehş û çepel û pîs kiribana, We nedigot wela guneh e. Ka hûn ji wan re dibêjin guneh e. Na, wê ji min re jî negotibane. Erê, êdî hûn ne ji gunehbûnê ketine. Bela ku ez jê re îslamê dibêjim, hûn ji wê aciz in. Li dayik bêje ku zilamekî pîr bê ne bavê min ho jî bê, ji bonî ku îxtiyara min ho li mala xwe lê mezêne ma guneha na. Na, çi însanekî ku hewceyî alîkariyê bê, tu lê mêzênê xizmetayê bikê baş e, qenc e. Însanekî seqet e, li erdê ye, nexweş e. Erê. Erê. Wala hevalê Parot Amazon gotiye min bike moderator Xwedê moderatorê me tije bûne û maşela hemû jî Xwedê ji wan razî bê wezîfa xwe dikin. Ez nizam îdî divê ku ez hineka ji wan derxim bavêjim û îdî heta hineka têxime şûna wan de ê çê nabê. Ancak hineka ku ne hazir bin ji binî îdî xuya nekin pêjina wan newê ez karim îdî wan derxim. Kaz Kaz wî nabînim. Poyraz Turan. Kanî Poyraz û mesajekê binivîse da te bînim. Ya mêzena. Cemal dibê here weazê xwe li camiyê bike ev de ne cihê weaza ye. Tamam. Ya weaz li ku dê tê kirin li ku dê nayê kirin. Ev îşê te ye yan ev îşê min e? Her kes îşê xwe zanê. Ha weaz kî weaza dikê mala weaza dikin. Ê ku ilim zanibê ayet û hedîsa zanibê ew ê weaza kê. Ê ew çêtir zanê wê weaza li ku dê bikê li ku dê nake. Ev ne îşê te ye. Te fêm kir? Erê ya di dua. Tamam bila weke te bê. Tamam. Divê ku li camiyê weaz wene kirin. Ê kerem ke were camiyê. Ha niha vê dê 100 kes ana 100 kes vê dê li TikTokê li me temaşe dikê. Ez ê te bi ji vî sedî berdim. Were camiyê. Bake min bê vaz hatime camiyê were li min re weaza bike ez ê ji bo te werim. Ê virra. Ma tî vê saetê tî di camî de yan tî TikTokê de yî? Di camî de kî heye? Vê saetê kî di camî de ye? Di wextê li mêjê de pênc wext wextê li mêjê de kî diçe camî de ji di kal û pîra ji di ixtiyara pê ve kes naçe camiyê. Du hebê ixtiyar diçine camiyê çaxê li mêjê wê li mêja xwe kin û derkevin. Ê ya weaz li ku dê tê kirin? Dera ku însan lê hebin weaz lê tê kirin. Yane însanê li ku dirê de ne? Ana hûn di TikTokê de ne hûn di camiyê de ne. Tu çi dibêjî yanî? Îşê ne îşê te bê. Jê xeber neda. Na xwe textor. Textor wê li ku dê textoriyê bike? Weke te mala te dê bila li camiyê weaza bike. Êna xwe textor jî bila li qistexanê de textoriya xwe bike. Na. Textor li ku dê leqayî nexweşekî werê acî divê ku mudaxele bike. Textor ji xwe re çiwe gezmaxê. Çiwa gezmaxekê û mêzan li wê dirê însanekî qelb krîzî derbas kir, birîndar bû, filan bû, bila bê o wela bide ne qistexanê ez hatime pîknîkê ji xwe re li vê dê textoriyê nakim. Tu textorî tê li vê dê mudaxele bikî. Tu textor çû li quntê ku xwarinê bixwe. Li qunte cihê xwarinê ye. Mêzan li wê dirê tiştekî ziddî textoriyê sağlıqê hat. Nexweşek çêbû, birîndarek çêbû, filanek, bêvanek çêbû. Textor bila mudaxele bike yan na. Textor tê ku li wê liquntê de mudaxeleyê wî nexweşî bike, qelbê wî sekinî nav çilo çêbûa. Tu jê re dibêjî tu dê heydê textor, dev jê ber dev der cihê xwanê ev de ne cihê tedawiyê, here qistexana xwe tedawiyê bike. Tê wilo bêjî. Yaw textor li ku dirê bê wê textoriya xwe kê. Te fêm kir? Tamîrciyê erebê ma hema tu sanayiyê tenê de wê ereba tamîr bikê. Di nîvê rê de ji xwe re gez diçû gezma axê guazê ji vî çû eydê. Ji vî bajarî çû wî bajarî û di rê de mêzan got va erebekek xirab bûye lê sekinî ereba wî tamîr bikê ma ne baş e. Êna xwe em ê jê re bêjin heydê hosta niha ne îşê hostatî di vê dê de çênabe here sanayiyê hostatiya xwe bike. Tê wilo jê re bêjê. Nexêr. Hosta li ku dibê wê hostatiya xwe kê. Texto li ku dibê wê textoriya xwe kê. Mala jî alim jî li ku dirê bin wê ilim bêjin. Te fêm kir? Erê îşê ne îşê te bê xwe nêxin em re. Yanî temaşevan em mêzina temaşevanê me sedin. Bila em zêde bibin. Ana herin wa fenomenê TikTokê mêzini 2000 3000 însan li wa temaşe dikin. Xebera bi wan dikin, xeberê pîs çêra bi wan dikin û xelk hêj li wa dimêzênê. Em li vê dê ayet û hedîsa dibêjin a sedekî tenê li me guhdarî dike. Pîreka bi hemla rojî seyda. Ya pîreka bi hemla û pîreka ku şîr bidê zaroka xwe karê rojî negirê. Piştre wê qeza jî bikê wê kefaretê xwe jî bidê. Kanî ew poyraz li ku dê bila werê masajekê binivîsêne dam te bînin. Seyda dê neytayî ne û ku hat navê. Ez bê da dixwazê ku hema navî bêjim vîdeo nexwe. Dev jê berda. Navê zêd bi nayê. Dev jê berda. Dev jê berda. Erê erê. Erê. Hevalê we dad bêzê. Gorê bila were seyda. Ha kefaretê wê jî wê bidê. Yanî meze pîreka ku bi hemle bê yan şîr bidê zaroka xwe. Heger ji bo xwe bê ez rojî nagirim derdê min ez im. Min e çi zaroka xwe ye bila ez zerarê nebînim. Ew hingî wê qeza bikê lê kefaret nadê. Lê wextê ku ji bo tirsa zaroka xwe rojî negirê wê piştre qezayê xwe jî bikê wê kefaret jî bidê. Kefaret çi ya? Mesela ji bo her rojekê wê 15 milyon pere wê bidê. Yani. Neka pirsa bin ûn ji me bêjin. Ku dera Mêrdînê Seyda? Kerboran Xelîla, gundê Kerboranê Xelîla. Neka parve bikin gelî temaşewana bila em zêde bin. Ev ev kî ye? Silafê bide Zekî û Ridwan. Em ê silafê li Zekî jî bikin, Ridwan jî bikin û hemû temaşevanê xwe em ê ve selamu aleykum Xwedê ji wan razî be. Em silaf li wan kirin bila. Tamam. Ya eyuhellezîne amenû, Hey wanê ku îman û bawerî anîna, Îttequllaha heqe tuqatîhî, Heqê teqwayiyê bê çi ya, wilo teqwayiya Xwedê bikin. We la temûtunne îlla we entum muslîmûn, Û ne bi mislimanî bê, ne li ser îslamê bê bila mirina we newê. Yanî mirina we bila li ser îslamê bê. Her tim misliman bimênin, Leqene ku mirina we hat li ser îslamê bê. Hûn zanê kengî miriniyê werê? Mam hûn zanê kengî mirina min werê? Na. Êdî her tim hûn li ser dînê îslamê bê deqene kêlîka ku mirin hat li ser îslamê bila em bimirin. Heqê zilêm ser pîrekê çi ye pîrekê ser zilêm çi ye Seyda? Jin û mêr. Hukmê. Ya heqê zilam sto pîrekê de çi ye? Heqê zilama lê sto pîreka wê de. Got pîrek Ji xebera wî dernekevê. Mala wî muhafize bike. Guhdarê zaroka bê. Ê ku ne bi dilê wî bê neyênê mala destûra wî li mala mêrê xwe nedê. Bê izina wî tiştekî ji malê mêrê xwe nedê yekî ku ne bi dilê wî ye. Ti mazeretê pîrekê nebin nexweşiya wê heyzê wê tune bê bila di berê mêrê xwe de razê xwesteka wî nevegerênê. Ev heqê zilam. Heqê pîrekê çi ya? Got xwarina wî, vexwarina xwarina jinê, vexwarina wê, cilê wê, îhtiyacê wê, kêmayiyê nuqsaniyê nêxê de. Û muameleke xweşik pê re muamele bike. Exlaqê zilam li buara mêrik, exlaqê mêr li buara jinikê bila nerme bê, bêhna fereh bê. Ser tiştekî hindik û lo li erza wê nedê, pê de nexêdî. Xeber mebera ji binî pê nêxê. Yanî zilam xebera bi jina xwe bixê, xeberê behsa bavê wê bikê, behsa diya wê bikê, behsa xwehê wê, birayê wê. Ev tiştekî pîs e yanî. Zilamê ku xebera va eqrebayê jina xwe bikê, hele bi bavê wê, bi diya wê zaf pîs e. Ya xeswa te jî weke diya te ye. Vê çilo diya te li te nayê mehr. Tu jina xwe berdê jî, jina te bimirê jî ew xesû Ne mal te tê marê. Heta qiyametê ew xeswa te li te nayê mehrê. Destmêja wê jê naşikê. Çawa tu xebera bi xeswa xwe bêxê ya? Tu behsa xeswa xwe bikî. Xebera bavê bavê jina xwe bikî. Yani tiştekî pîs yani. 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 Fıtra îsal çiqas e? Ya fitra Ji 25 milyona bila ne kêmtir be îdî 28 bê, sih bê, tu çiqa îdî zêde bidê hê çêtir. Tamam. Bi yekî ku diziyê bike em jê bidizin û bidine camiyê. Hukmê wê çi ye? Çê nabe. Dizî yek diziyê dike tu jî bezê herim diziya wî bikim çê nabe. Wî însanî berê wî ji diziyê vegerêne. Nehêle diziyê bike. Ya insanekî zalim heye û mezlûm heye. Pêxember aleyhissalatu vesselam divê alîkariya birayê xwe bike. Welew zalim jî bê welew mezlûm jî bê. Yani Müslümanekî zalim jî bê mezlûm jî bê alîkariya wî bike. Ashabiya got ya Resulallah mezlûm temam yê mezlûm bê em ê alîkariya wî kin. Ê zalim bê em ê çilo alîkariya wî kin. Got ê zalim jî bi destê wî bigire nehêle zulmê bike eva te qencî lê kir. Te wî ji wê zulmê xilas kir. Malûm e got zulmê bike guneh jê re heye. Êdî tu nahêlê zulmê bike eva te wî ji wî gunehî xilas kir te qencî kir lê kir. Û ew ê mezlûm jî alî wî bike deqena zulm lê newê kirin. Eva divê got em ji zulmê re nehesên. Mêjê da çi sûretê nexwendin? Ya ser mêjê de piştî Fatihê re Fatihe ji xwe ferz a. Piştî Fatihê tu çi sûreta bixwînî baş e. Telefonê me mevlûdê xwînê çêdibe? Ya ne ana mevlûd ne ferz a. Sunnet e tu bixwînî baş e tu nexwînî çêdibe. Fitra serê Remezanê de mo karê fitra xwe bixwê bidê heta eydê. Eydê mo ji eydê derbas nekin. Divê ma got pora pîrekê, pîrek pora wê vekirî bê karê ji xwe re li Quranê guhdarî bikê an na. Belê, karê bixwînê jî. Yanî pîrekek li mala xwe, kes zilamê xerîb wê nabînê, pora wê vekirî jî bê karê ji xwe re Quranê bixwînê, karê guhdarî jî bikê. Lê ya baş ew a nuxmandî bê yanî. Yanî ne guneh. Divê ku em ho Quranê bixwînê, divê ku em ho deng bênê devê xwe bila tênê, zimanê xwe devê xwe bila tênê an ne, ne ferz e yanî. Vêga fitra ji serê Remezanê dest pê dike heta roja Eydê. Û êdî tu li kîjan welatî jî bidê çê dibê. Tu dixwazî li vir bide, tu dixwazî li dereke dî bide çê dibê. Şarj mezin. Û lütfê seyî. Ya. Subhanallah. Yek dibê ma kêl zaroka mêzênê. 11, 12 zarokê me hebin wê kîlê mêzênê. Ma go yek bê kîlê dimêzênê. Ê kîlê dimêzênê. Na na zarok nebin tu bi tenê yî. Kîl te dimêzênê. Ey jin û mêr. Zarokê we nînin kî li we dimêzênê? Win li xwe dimêzênin. Na Rabbê alemê riziq didê we. Gava yek yek zarok bê qey tu karê lê mêzênê. Na tu nikarê li xwe mêzênê tê çilo li yek zarokî mêzênê. Tu nikarê rizqê wî yek zarokî jî bidê. Tu nikarê rizqê mêşekê kermêşekê bidiyê da. Mêş mêş. Tu nikarî ê kurmikî rizqê wî bidî da. Tu çawa êdî rizqê insana bidê. Rizq ne destê kesî de, destê Allah Teala de. Xwedê Teala wê rizq bidê. Erê. Pîrek servekirî karê mêş kê? Na pîrek servekirî pora wê li derve bê nikarê li mêş bikê. Çê nabê. Zekat erebê malê dikeve? Ereba me ya malê bê zekat lê nakevê. Li mala? Xanî. Na, xanî, arebe falan ê nake. Tuba min pirsa te min bersiv da, ma min neda. Te got ma pîreka servekirî karê Quranê guhdarî bike yan ne? Belê karê guhdarî bike, karê bixwîne jî. Erê ya lê ma êzîdî kî me kî ne ya her ji wa pirsa. Ji êzîdiya bipirse lê ma hûn kî ne. Tu çima tê ji min dipirsî? Elhemdulillah ez misliman im. Ez misliman im. Min îman û bawerî bi Allah Teala aniya. Bi hemû pêxemberê Xwedê û bi pêxemberê dawî Muhammed aleyhissalatu vesselam. Min îman aniye bi hemû kîtabê Allah Teala, Tewrat, Încîl, Zebûr û herî dawî Qur'ana pîroz. Ez misliman im. Tamam. Ji min behsa Îslamê bike. Tu dê ma Êzîdî kî ne? Here ji Êzîdiya pirsa Êzîdiya bike. Êzîdî kî ne? Êzîdî û xeyrî Êzîdî. Avane hemû kafir in. Ê ku îman û bawerî bi Allah Teala, bi kîtabê Xwedê, yek kîtaba Xwedê înkar bike, yek pêxemberî jî înkar bike, yek ayetê jî înkar bike ew dibine kafir. Cihê kafira jî cehneme ye û xilas. Êdî kî ne çi kesek in ji wa pirse, tu çima tu ji min dipirsî? Ku hol mêj bike kes ho nebîne çê dibe? Ê? Dibê ku li mêj ke kes wî nebîne. Çê dibe çima çê nabe li mêj moj bo Allah Teala dike Xwedê moj bînê besa. Belê. Min got karê înterneta te ew biyam karim bigirin em xwe biyayê gidî begirê. Seyda ateşi bir şartı yeni mi? Ha. No no. Hayır hayır hayır. Belê. Dibê ez cana Quranê dixwînim lê xeletî tê çê dibin ma çawa hind û hind û xwe bielmîne. Îmam ho mecbûr e fitra gênim bidê. Ya pere jî dikarê bidê û dikarê genim jî bidê, birinc jî bidê. Ama tu çi bidê çê bê. Îmam ho pişta qemçika xwe domê çê bike xuya nake ma guneh e. Ya tu li ku dirê çêkê heram e, guneh e. Dewme heram e. Tamam. Ya tesettür Benim kêmî çend kîlo çênavê sî de? Ya Xwedê yanî ji kêmî siyahê çênavê çiqam hûn zêde bidê heqa jî ku zêde bê yanî bihayê 28 milyona 25 milyona mo bidê çêtir. Herî kêm jî yanî ser sê kîlo. Erê. Ya tu perê xwe li ban qêrazênê banqe jî ba perê te zengîn dibê heram e guneh. Erê. Tesettür ferzek ji ferzê İslamê ye. Bê çawa li mêj û rojî hec û zekat ferz a. Eynî wilo tesettür nuxmandina pîreka bawermend jî ferz a. Rebbê alemê di suretê Nûr ayeta sih û yekê û suretê Ehzab ayeta 59 de dibêjê ji pîrekê bawermenda re bibêje ya Muhammed bila çavê xwe bigirin, namûsa xwe biparêzin, xweşkatiyê xwe bila veşêrin, Nuxmandina xwe bila bavêjine bi ser qirka xwe, stûyê xwe û singa xwe de bila bigirin. Xweşkatiyê wan bila veşartî bin. Yanî tesettür ferz e. Hûn karê zekatê bidê birayê xwe yê feqîr ku yê ji dest dîde nîne. Belê birayê me yê feqîr bê me karê zekatê bidî de. Erê do me heram e ev va îxtiyarê ma berê deqin li laşê xwe li destê xwe rûyê xwe dikirin ew jî heram e yanî. Gelê temaşevan em xêra xwe parve bikin an em bûne 180 kes xêra xwe her yekê ji deha re bişênin. Her hevalekî me bila ji deh hevala re bişênê bila em hene hezarî. Erê. Ya mezina. Dibê ji bo Filistînê dua bike. Heyra dua bi du şiklan e. Duayê bi ziman û duayê bi hereketa. Gava em çiqa bi zimanê xwe dua bikin jî wextê ku em Misliman ji dînê Xwedê re malîkariyê nekin, Xwedê alîkariya me nake. Rabbê alemê bê in tansurullahe yansurkum we yusebbit aqdamakum. Heger hûn alîkariya dînê Xwedê bikin wê Xwedê jî alîkariya we bike wê lingê we sabit bike. Îro çima Misliman digel ku zehf in jî a bindest û perçiqandîn û mezlûm in? Sebeb me Misliman a me dev ji dînê Xwedê qiraya malîkariya dînê Xwedê nakin. Em diçin qanûnê Ewropayê layîqliqa wan demokrasiya we komûnîzmiya we tênin. Ya dewletê Misliman a hemû esîrê kafiran a dibinê NATO, Amerîka û Ewropayê wa de ne. NATO'yê wa, eskerê wa, polîsê wa di nav me de ne. Em diçin, em di binê NATO'yê de ne, em xizmeta wa dikin. Eskerê wa, pîlotê wa li vê derê eğîtîmê dibînin. Êdî çi ye yanî? Tu 100 carî jî vê diayê bikê feyde nake. Tê dia bike tê be ya Rabbî İsraîl, Amerîka bela xwe bidê wa. Û jalîkî ve ê tên di nav me de em diçine xizmeta em NATO ne. Em di binê NATO'yê de ne. Ê eskerê NATO mecbûr e siba tu çûyî eskeriyê tê herê nobetê jê re bigirê. Ana Amerîka di Afganistanê de ye. Li ku dirê ye, li ku dirê bê, Amerîka li ku dirê bê. Ev dewletê Rojhilata Navî di binê NATO'yê de ne. Eskerê xwe, eskerê wan ne bi Amerîka re ye li Afganistanê. Qey Amerîka tenê di Afganistanê de ye. Na. Ev dewletê Misliman e. Ê navê wan Misliman. Eskerê hemû mecbûr bi NATO re bi Amerîka re li wê nobetê digirin, xizmeta Amerîka dikin. Încîrlîk. Hewalaniya 100 belkî 40 50 heb hewalaniya Amerîka ê NATO'yê a di nav me de ne. Ê îdî wê çilo çêbê. Pîlotê Îsraîlê tên li deşta Qonyayê eğîtîma teyara û pîlot mîlot tên wê dirê eğîtîma teyarê dibînin. Tên wê dê eğîtîmê dibînin. Malûma axa wan hindik e. Li wê dê nikarin eğîtîmê bikin. Ew pîlotê Îsraîlê di nav axa xwe de jê re ji teyara re ji eğîtîmê re ne miseîd e. Deşta Qonya Deşta Qonya jê re miseîd e. Ê me ji wan re vekiriye. Amerîka tê li Încîrlikê bar dike teyarê xwe, sîlahê xwe, mazota xwe, benzîla xwe, her sîlahê xwe, eskerê xwe li wê dê bar dike û teq diçe ser mislimanan de dirjênê. Ê êdî çi ye? Tu dia bike çi û tu dia neke çi ye? Ew divê ku tu vê hereketê bikî. Heta tu vê hereketê nekî eva dî ev dia êdî feyde nake. Hevalê Ramo dibê dewme di laşê min de heye û ez poşman im. Tamam te tobe kir bê tu poşman bû bê xwe Teala efû dike. Arê Belê dua ku mo bike mo destê xwe bilind bike ev jî sunnet e baş e. Gelê temaşevana em ê naberekê bidinê de. Ne baş e. Em ê naberekê bidinê de. û em ê dîsa înşallah em ê werin. Bi me di xêr û xweşî de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.